Чӑваш Енӗн экономикине аталантарас тӗлӗшпе Шупашкарта индустри паркӗ тума палӑртнӑ. Республика кунӗ умӗн пулас паркӑн кирпӗчне хыврӗҫ. Индустри паркӗн пӗрремӗш кирпӗчне хунӑ ятпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пухӑннисене саламларӗ. Асӑннӑ проектӑн тӗллевӗ – пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси. Индустри паркӗ Трактор тӑвакансен проспектӗнче 23 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче пулӗ. Малтанлӑха кунта тӑхӑр пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсем вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмпе 700 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ кунта. Хальлӗхе канализаци, газ, ҫул-йӗр, электричество хӑтлӑхӗсене кӗртес ӗҫ вӗҫленнӗ. Инженери ӗҫӗсене пурнӑҫлама хула хыснинчен 224 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хулашӑн ку питӗ пысӑк питӗ пысӑк кун, питӗ пысӑк уяв тесе каламалла. Предпринимательсемшӗн те ку питӗ пӗлтерӗшлӗ проект. Малтанлӑха строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама медицинӑра усӑ курмалли хатӗрсем туса кӑларакан, электрохатӗрсем тӑвакан, нефтьпе газ тытӑмӗнче усӑ курмалли арматура кӑларакан заводсемпе предприятисем ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Олег Якимов.